Hello, hello, ripengrang, ia Teng·bat Garo vlog-ona rimchaksotaia sakantikon ripengrang, anga da·alba na·simangna video bang·gija ra·bataengamo ripengrang, da·alde April-ni 20 tarik. Video-rangko tariatna somairang man·jaenga ripengrang, kema ka·bomo ripengrang, kam ka·en busy ong·enga, video-rangko tarinan man·jaenga. Ian da·oba anga uinsue ia room, chingni room donggipa sambao ijengjenge balwa ringe roatna nimingna, video-rangko alamala dikdiksa tariatna nimingna, na·simangna tariataenga video mo ripengrang. Namnikode like ka·e, subscribe ka·e donna gualnabe. Jedakode angni gital gital video-rangko niksona gita man·gen ripengrang. Ripengrang, da·alni video-rangde iarangsan ong·aigenmo ripengrang. Ian anga da·ode room sambao balwa ringe roatna nimingna alamala bang·gija video-rangko tariatna nisa mo ripengrang. Da·alni video-rangde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela donaignok. Bye bye.